Sile kan tikcu caan tawite tla sunglawi bik ih pe in Pathian hrangah pe aw duak in Pathian thu zarhtinte kan ruah awk khawmmi a thulu ah zumnak timi, cumi hnuai ih thupi ṭhen tete nei kan ruah awk khawmmi tuizan kan run pe leh ding. Tuizan ih kan ruah awk khawm dingmi cu a hlan khalah kan rel duak dah ih anṭam citiat zumnak timi kan theih dan a phunphun a ummi kan Pathian in in sim duhmi san tuizan ah kan run rel ding ih, cumi in zarh dang ah leitlun ruahnak ih zumnak an timi pawl, cun saikhaw kan timi thluak ruahnak dan ih zumnak an timi pawl, cun sakhua dangdang pawl ih zumnak an rak timi pawl, cumi ke an karpi dan pawl tla ih zohkhawmnak kan neih dingmi hrang ih sangka awngtu Mirang dan takah introduction vekin a feh ding ih, tuizan ah caan tawite kan hmang ding. Asinain kan siar dingmi Baibal caang cu kau deuh in kan siar ding. Ziangahtile a thu hin kau deuh a huap ruangah a si ih, a thu thuhlawm khatte si tho si in Jesuh Khrih in in sim tikah kau deuh huap ih a relmi thil a si. Ka run hrilh duhmi Baibal caang cu Luk bung 17 sung ta a si ding. Matthai bung 17 sung khalah khami thotho a um ih, Luk bung 17 ta ka run siar ding. Matthai bung 17 sung ta kha kan vun kaikuah phah ding. Matthai bung 17 caang 1 ihsin caang 10 ka run siar ding. Jesuh in a dungthluntu pawl hnenah, himi thu zumnak anṭam citiat timi a rel hi a dungthluntu pawl hnenah a si. Mi tlubahtertu thil ra thleng lo thei a si lo. Asinain cuih tluknak rak kengtu cu a hmakhua a pit a si. Hi nauhakte pawl lakih pakhat a tlukter asile a hngawng ah rial lung thlaih tahratin tifinriat sungah hlon sehla a hrangah a ṭha sawn. Nanmah hrangah fimkhur uh. Nanmah hrangah fimkhur uh, a ti. Na unaupa in na parah sual a tuah asile kawk aw. A lung a thleng asile amah cu ngaidam aw. Cule na parah ni khat ah vei sarih sual a tuah ih, vei sarih rori na hnenah ra kir sal in ka lung ka thleng, a ti a si ahcun amah cu na ngaidam ding a si, tiah a ti. Apostol Paul in Bawipa hnenah, "Kan zumnak pungter aw," tiah an ti. Cule Bawipa in, "Anṭam ci vek zumnak nan neih asile, hi thingthei mu kung hnenah na hram thawn phong awla tifinriat sungah va phun aw, nan ti ding ih nan thu a lo lung ding. Nanmah lakih mi pakhat khat in siahhlawh pakhat nei in cuih siahhlawh cun lei a let. Asilole tuukhal bang sehla lo ihsin a ra tlun tikah, 'Ra awla rawl ei cih aw,' tiah zo in so a ti ding? Cuhnakin ka zanriah timtuah aw, tiarcia in um awla ka ei ih ka in lai ah i rian aw. Cumi hnu lawngah na ei in na in leh ding, a ti sawn lo ding maw? Cuih siahhlawh in thu a pekmi thil pawl a tuah ruangah, cuih siahhlawh in thu a pekmi thil pawl a tuah ruangah a siahhlawhpa hnenah cun lungawi thu a sim pei maw? A sim ka zum lo. Cutivek thotho in nannih khal in thu ka lo pekmi cuih thil hmuahhmuah nan tuah ṭheh tikah, kannih cu santlai lo sal kan si, kan ṭuanvo lawng kan ṭuan a si, tiah ti uh, tiah a sim. Dungthluntu pawl in hi bung 17 caang 5 a rung thlen ah khan, "Kan zumnak pungter aw," ti khan an dil. Zumnak kha nei mal in an thei. Ziangahtile a tlun ih a relmi thu, tluknak thu, fimkhurnak thu, maw, mi tlukter lo ding ih ralrin a ṭul zia, mi tlutertu si pang lo ding ih ralrin a ṭul zia pawl an ruat phah. Cu si in an ruahmi langfiang bik cu mi ngaidam ding. Ni khat ah mi pakhat in vei sarih tiang na hmaiah a sual a si khalah ngaidam a lo dil sungah cun ngaidam aw. Minung dan cun ol lo. Himi cu zumnak namen in a ngah lo ding. Zumnak danglam, zumnak hleice, tui kan zumnak hnakih nasa deuh a ṭul ding ti khan an ruat a si ding. Cumi ruangah kan zumnak pungter aw. Hi mahte ti theih thil a si ual lo. tui na relmi hi, tiin an Bawipa Jesuh hnenah an ti ai a si. Cutikah anṭam ci vek zumnak nan neih a si le, hi thingthei mu hnenah na hram phong awla tifinriat sungah va phun aw nan ti ding ih nan thu a lo lung ding. Himi Baibal cang hi Matthai bung 17 cang 20 khalah a rung lang ih, anṭam ci tiat zumnak, anṭam ci vek zumnak nan nei a si le, hi tlang hi, hi tawk ihsin khi tipi thuanthum ah va ṭhawn aw ti awla a ṭhawn aw ding a si ti khan a ti. Hi tawk ih a nganmi kha a ṭhimnak hmanmi veve kha a bang aw lo, a bang aw cia lo. Asinain a thu thuhmun a bang aw ringringmi an si. Mi hrekkhat in anṭam ci tia zumnak neih von ti cu ziang, anṭam ci cu a te bik zumnak le a si fawn. Anṭam ci cu a te bik si lo pi thlaici lakah. Matthai bung 13 ah le anṭam ci hi a te bik a si ih, tiin Jesuh in a ti. A te bik lo pi, ti khan an el ṭheu. Jesuh thuphan a per, an ti. Anṭam ci hnak hi cite sawn an um ko. Kan ṭong in ka van theihngilh duak, titkhuah kan timi ci pawl tla an te ngai. Cucu ṭannak ah an hman ṭheumi a si. Asinain hitawkah Jesuh Khrih in khuimi a te, khuimi a tum, ziang a tum ding hi, ziang a te ding ti a tum le a te, Mirang dan takah a size lampang a relmi a si lo, a rel duhmi a si lo. A size cekci thil rel duhmi a hmanmi a si lo. Mirang ṭong cun hyperbole an timi, kan ṭong in tahṭhimnak, ṭongṭhimnak kan ti ding maw? Hyperbole timi cu thil pakhat a sinak kha fiang tak ih kan rel duh tik ih, a sinak hnak ih tum sawn ih kan rel suah ṭheumi, ziang hnam khal in, ziang miphun khal in kan neihmi ṭong umtu dan a si. Cunah hitawk ih anṭam ci hi a fate bik, Matthai bung 13 sungah a ti. A fate bik a timi kha bung 17 a rung thlen khan anṭam ci tiat zumnak nan neih a si le ti a run timi kha anṭam ci a te tuk ih a tum tuk ih ti lam a relmi a si lo ih, cuvek thotho in zumnak kha a tum ih a te ih ti lam kha a relmi a si lo. Cun kan i Lai ṭong dan tak cun a mal le a tam tiin kan rel ṭheu. Ka zumnak a mal tuk, ka zumnak a mal deuh tiin kan ti ṭheu. Mirang ṭong ih quantity zawng in kan rel ṭheu cu zumnak timi kha a tam le a mal. Jesuh Khrih in cucu a rel duhmi khal a si lo. Asinain a ṭhim duhmi cu a um le um lo sawn thil hi a si. A um le um lo timi cu anṭam ci tia zumnak a va si ah, a ziang le sihmui ci tia a va si ah, a ziang cu hnak ih te sawn ci tia a va si ah, a um zumnak nan neih a si phawt ahcun, Matthai bung 17 sungah cun hi tlang hi tipi thuanthum ah va ṭhawn aw ti awla a ṭhawn aw ding tlang. Cuih in hitawk ih Luk bung 17 ah cun thingkung mi hrekkhat cun sycamore, theipi kung ti tla in an ti ih, hinah cun thingkung phunkhat in a rel men ih, cuih thingkung kha thingkung tumpi a si. Cuih thingkung kha hmun dang ih va ṭhawn ding ti kha, thingkung kha hmun dang ih a va ṭhawn a ol deuh ding a bang tiah lawngmi mahte suangtuahnak cun tlang pipi hi tawk ih si, khi tawk ih a va ṭhawn ding timi ai cun thingkung cu a ṭhawn ol deuh ding ti ruah pangnak. Asinain a ol deuhnak ding pakhat khal a um lo. Va ṭhawn aw ti von thupek ruangih va ṭhawn veve nak ding thu thawi pehpar aw cun a har dan a bang aw. Thil cang thei a si lo kan ti kei cu a tawi zawng in. Thingkung a va ṭhawn awk ding khal a cang thei lo. Tlang a ṭhawn awk ding khal a cang thei lo. Cuti a si le Jesuh Khrih in ziang si a dungthlun pawl a sim duh? Kannih teh ziang si in sim duh? Aw, na zumnak a te a tum, ka zumnak a mal a tam ti lam kha a si lo ih, zumnak na nei a si phawt ahcun thil cang thei lo vek ih langmi a cang suak ding a si. Dungthluntu pawl in mi vei thum tiang ngaidam ding timi sisehla cu cang thei cu si nain, si deuh ding nain, thinsau cu in hon ngaidam a thei ding nain, nikhat sung i vei sarih rih cu a cang thei thil a si lo timi Jesuh Khrih i a relmi thu an ruahnak a si, a rong langmi an thinlung si, an thusuhnak si, kan zumnak in pungter aw ti an timi kha. Cumi ah khan a cang thei lo. Asinain in zum uhla ti vial kha a si. A tum le a tet, a tam le a mal ti lam kha a si lo. In zum uhla. Ka ron nolh leh sal, Jesuh Khrih in himi a relmi hi a size a rel a si lo. Hyperbole, ṭongṭhimnak, thu pakhat a langhngan, thudik pakhat a langhngan theinak ding i tum zet i kan relmi, Kawl ṭong dan tak i a hmun ṭin i kan hon rel ṭheumi ṭongkam a hmanmi a si. A um le um lo timi kha. Cucu kan thupi tuizan i kan ruah ding i pakhatnak thil a si. Cuti a si le zumnak a um le um lo ti lawmmam cu Pathian cu ka zum ko ual kan ti men thei. Ka zum a si le ziang so ka zum? Pathian na zum na ti te ziang so na zum? A ziang tawk taktu so na zum? Matthai bung 17 sung ta kan mun kai kuah ding. Khami ah khan kan i Lai ṭong cun merai nat kan ti, kei cu ramhuai polh vek khal in lang ṭheumi thil a si. Merai nat nei nauhak a um i cumi kha meisa tla a caan caan le a sepo men cuti khan a um. Cuti a um rero lai ah khan dungthluntu pawl hnenah cui merai nat nei nauhak te i, nauhak pa i pa kha a ra i, ka fapa tidam dingah tiin a ra dil. Asinain an tidam thei lo. Cutikah Jesuh Khrih hnenah direct in a feh sal tikah khan, na dungthluntu pawl tla damter ka fial nain an ti thei lo, a ti khan Jesuh Khrih khan dungthluntu pawl hnen a hoi i, zumnak nei lo pawl a van ti. Mal a ti maw hinah? A ti lo. Matthai bung 17 fiang tein tikcu kan nei tikah kan zau kei uh. Zumnak mal pawl ti mai a si lo. Zumnak nei lo pawl. Um lo. Ziangah maw zumnak nei lo, zumnak um lo kan ti thei? A Matthai thlur zawngin kan fehpi khalah, kan zoh khalah a fiangmi cu dungthluntu 12 hi Matthai bung 10 ah a ko i, cuticun Thuthang ṭha va sim i mina khal tidamnak ding thupek, thupek phunphun hleice takin hi apostol, dungthlun a kawhmi hleice pawl hnenah a pekmi a si. Ka ron nolh leh sal, hleice takin a fialmi an si. A cui tidam hna ti vek pawl tla, ramhuai dawi suak, thilmak tuah timi pawl tla kha ka ron nolh leh sal, hleice takin anmai hnen i a pekmi a si Pathian. Cui lei ah bung 17 thotho, Matthai bung 17 sungah imi, an ṭam citia timi kha a rong lang i, bung 17 cang 1 a rong thok ihsin hmel danglamnak tlangah minung pathum, dungthluntu pathum telin, an hmin kan theih tak ko hek, dungthluntu pathum telin Jesuh Khrih thawn an um i Pathian a si ti khal a rong lang. Cumi ṭum ah a aw khal van ihsin an thei. Thil mak a hmel khal nisa vang lai vek, sorry, a hmel khal nasa tak i danglam in a rong um. Pathian a si ti khal an thei. Cumi a rong cem ve tein a rong ummi thu a si. Nannih zumnak nei lo ti a von timi. Zumnak a tum le tet, a tam le a mal a si maw? A si lo. Dungthluntu pawl in Jesuh Khrih an zum lo kha a si mai, a tawi zawng ka ti ke. Mitui thusuhnak ka ron timi, Pathian ka zum kan ti ding i a ziang so ka zum? Dungthluntu pawl tein Pathian, Jesuh Khrih an zum tu kha zumnak an nei lo kha a si. Cuti a si le khatlam zawng kan ṭong si le Jesuh Khrih an zum kan von ti khan a ziangtu so an zum ding? Aw, va feh uhla thu va sim uhla. Cuticun mi dam lo pawl tla va tidam in, ramhuai khawsia tla va dawi suak in, thil mak tla tuah in, hleice tak i an hnen i thupek a pekmi kha a petu pa Jesuh Khrih zo a si ti kha an fiang ta lo. Cuihsin cumi a thupekmi kha an zum cuang lo cu. Curuangah Pathian na zum, Pathian ka zum ka timi hi a ziang ha ka zum? Pathian a um ka zum ti hrawng maw? Cuvek hrawng ta cu James bung 2 sungah kan hmu. Satan khal in a zum i, a zum men si lo in a khur ti si. Cuti si le kannih Pathian zumtu in Satan in Pathian a um ti a zum vek si lo i, zumnak dik i kan zum cu ziang vek a si a umzia? U le nau tla uh, Pathian in a ṭong i, a ṭongmi vekin a tuah ding a si timi par i dinnak kha a si zumnak. A tawizawng kan sim a si le, himi Bible Pathian ṭongkam in simmi par i dinnak a si. Ka ron nolh leh sal ding, Pathian ka zum na ti, ka ti, a ziangtu saw ka zum, a khuitu saw ka zum ding? Dik tein ka zum dingmi cu Pathian ṭongkam ka zum dingmi a si. Cumi pehpar ah cui zum timi a rong um ṭheh ihsin ziang a rong um? Mitui Luk bung 17 sung kan siarmi ah khan, mi pakhat in siahhlawh neitu in siahhlawh a nei ding i, sal neitu pa in sal a nei ding i, cui sal pa cu hna a ṭuan ding, tuu tla a khal ding i, cutin a ra tlun tikah khan, ka zanriah timtuah aw, tiar cia in um awla kei ka ei i ka in lai ah i rian aw, cumi hnu lawngah na ei ding, tiin a ti sawn lo ding maw si? Hitawk i a timi kha, sal neitu pa khan sal neitu kha, sorry, a sal sawn kha ṭih in maw, a sal sawn kha sang sawn vekin maw a zoh vin, a sal sawn i mithmai a khak ding maw si? Kan Lai ṭong dan takin a sal sawn i mithmai a khak ṭul maw si? Si lo ve, na tuah dingmi tuah awla, na ṭuan dingmi ṭuan awla, in le ei tla i timlam sak awla, cumi hnu ah nangmah ei aw, a ti lo ding maw si? Jesuh Khrih in a run ti. Cui siahhlawh in thu a pekmi thil pawl a tuah ruangah a siahhlawh pa hnenah cun lungawi thu te a sim ṭul maw si? Lungawi thu te a sim ding maw si? A sim khal ka zum lo, a ti. A ti duhmi cu sal neitu a um, sal khan a ṭuan dingmi a ṭuan i, sal in a ṭuan dingmi a ṭuan ruangah hitawk i sal neitu in lungawi thu von sim kherkher, danglam zet i sim kherkher a ṭul lo, a ṭul ka zum lo, Jesuh Khrih in a ti. Cuvek thotho nannih khal in thu ka lo pekmi cui thil hmuahhmuah nan tuah ṭheh tikah kannih cu santlai lo sal kan si, kan ṭuanvo lawng kan ṭuan a si, tiah ti uh, tiah a sim. A pahnihnak ti thil thupi cu khami kan zum, Pathian ṭongkam kan zum. Kan zum a si le, himi hi ziang si a rel rero. A fiang tuk, hrilhfiah ṭul khal a si lo. Thulunnak. Sal cun a neitu pa i thu lun ding lawng a ṭuanvo. Pathian zumtu cun Pathian thu lun ding lawng ka ṭuanvo. Zumnak timi le thulunnak timi ṭhen theih thil a si lo. A kop a thlep thlepmi a si. Zumtu ka si le thulunnak ka nun ah a feh cih ka ti ding hrimhrim a si. Curuangah a tlangkom zawngin Jesuh Khrih in khan Matthai bung 17 sung khalah khatikhan thilmak tuah theinak le mina damter theinak tiang khal thu pek pek an si Pathian in. Jesuh Khrih Pathian in ti uh, damter uh, ti i thu a pekmi a si. Sinain an zum cuang lo. Curuangah merai neipa khal an tidam thei lo kha a si. A ṭongtu Pathian in a ṭongmi kha kan zum ding kha zumnak dik timi a si. Mi pakhat zum awla thuṭhimnak ka ti. Mi pakhat ka lo zum, ka lo zum tuk hau kho, 100 ah 100 ka lo zum. Sen na ṭongmi cu pakhat khal ka tuah cuang lo ding. Na simmi cu pakhat khal a si ka ti lo ding. Amen kha ka ti lo ding ti vek um a theih maw? a theih lo pi mi pakhat ka zum a si hnu hnu cun a ṭongmi kha ka lung ding kha a si cu. Cuvek kha nan ti dingmi a si, a ti. Tuizan i kan thupi anṭam ci le zumnak timi kha hihi a si. Anṭam ci ti a von tahṭhim kha a tum le tet, a tam le mal a tahṭhim duhnak a si hran lo, a si cuang lo. A si cuang lo zia cu nangmah le keimah i kan tehtonmi khal ihsin von zoh uh. E khai, tu lai cu ka zumnak mal tuk i hi ka thin tiang hman thleng lo, ka ril hrawngah a si ka zumnak a um. Tu lai cu ka zumnak malte tam deuh hi ka awm hrawng a hong thleng. Ka zumnak tam si ka hngawng hrawng, zohman in nan tah thei lo cu. A tam le a mal a si lo. Ka zum lo le ka zum lo lawlaw. Ka zum ko ka ti a si khalah, mitui kan rel zo bangin James bung 2 sung i Satan khalin Pathian a um ti a zum i a khurh hman a khurh ti a si. Sian Satan in Pathian Bible thlun a tum maw? Lamlam ti linglet a tum sawn si kha. Curuangah nang le kei cu Satan i Pathian zum vek si lo, zumnak dik i Pathian zum kan duh a si le, Pathian lungawi zong zumnak neitu si kan duh a si le, Bible Pathian ṭongkam mi a ṭongmi zoh hliah uh si, siar fiang tum uh si, kan theih feng lo khale rual le pi sut uh si, kan kiang le kap i Pathian thu hliahhlaitu pawl tla sut uh si, Pathian in ziang a ṭong timi theih feng tum uh si. Pahnihnak ah kan theih fengmi a si phawt ahcun Pathian zumtu ka si le kei cu a sal dinhmun a hnuai i ummi ka si tikah ka theih fengmi kha thlun ding, thulun ding lawng ka hna a si timi hi tuizan caan ah kan theih cia zomi khal va si aw sehla, a tharin Pathian ṭongkam rawn siar le relsal ka duhmi a si. Kan zate parah Pathian a tharin a sunlawinak hrangah thluasuah in peksak hram seh. Amen.